Haere mā fāriʻi mai e te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī monirē, 20 nō teie ʻāvaʻe nō ʻātete, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. E tupu te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa a te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro i te 26 nō ʻātete i muri nei, i teie mahana 70 rahiraʻa piahi ʻo tei fānaʻo i tō rātou nohoraʻa e ʻere nā te hau, mau nohoraʻa teie ʻōperehia e te pū AISPF. Hōʻē patura fare tahua ʻāpī tē tiʻa mai i roto i te ʻoire nō Papeʻete i te mau taime i muri nei, taiʻo i te 42 piha taʻotoraʻa, e 12 piha faʻataʻahia nō te mau tereraʻa ʻohipa, ʻōpuaraʻa teie nō roto mai i te Blue Island Group, turuhia e te ʻoire iho. ʻUa hope te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū ADT i te tahua tauraʻa manureva, nā reira atoʻa hoʻi i roto i nā taiete e tiaʻau ra i te parau nō te pārururaʻa, hōʻē faʻaauraʻa ʻo tē tuʻurimahia i napō nei. Fāriʻi mai tātou i roto i teie veʻa ia Filipa Teara, tiʻa teie nō te aupūpū Ātiʻa i mua, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Terā hoʻi, e here mā, nā te parau nō te oraraʻa haʻapiʻiraʻa i ʻiriti i tā tātou veʻa i teie pō, i te 26 nō teie ʻāvaʻe ʻātete, te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro e hoʻi faʻahou ai i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa tupu te ʻōpereraʻa i tō rātou mau nohoraʻa i teie poʻipoʻi nei, 70 anaʻe ra rahiraʻa piahi ʻo tei fānaʻo i tō rātou nohoraʻa, mau nohoraʻa teie e ʻere nā te hau, ʻōperehia e te pū AISPF, ʻo tā Esther Paro Cordet i haere roa atu e hiʻo nō tātou. Mahana rahi teie nō te raʻi ʻura. Nā Huahine mai teie piahi e tē tāpapa ra i tōna nohoraʻa ʻāpī. Bienvenue chez moi. Vāhi tunuraʻa māʻa, mātini puʻaraʻa ʻahu, roʻi ʻaʻano, fare pape, faʻataʻahia nō te hōʻē noa piahi, ʻua naho te oraraʻa o te raʻi ʻura nō te faʻahope roa i tāna haʻapiʻiraʻa reo Peretāne. E fānaʻo rahi tō teie piahi. Tē fāriʻihia ra ʻoia i roto i te hōʻē nohoraʻa tārahuhia e te AISPF. Toi, tu as de la chance, t'as une machine à laver. Ouais. Bah, étant donné que j'ai pas pu avoir ma place à la cité. ʻAita vau i fānaʻo i te hōʻē nohoraʻa i te peho a te fare haʻapiʻiraʻa teitei, tae noa atu i te CHE. ʻUa faʻahoʻihia tāʻu puʻe parau aniraʻa i te AISPF, e ʻua noaʻa tōʻu parahiraʻa. Pour avoir une place. ʻAita anaʻe te mau piahi e fānaʻo i te hōʻē nohoraʻa i roto te pū a OPH, ʻaore rā te pū a te fare teitei. E nehenehe ia tā mātou tāʻatiraʻa AISPF e haʻafānaʻo i te mau piahi i te hōʻē nohoraʻa i roto i te mau fare tārahu. Il va t'appeler d'abord pour que vous puissiez. E nohoraʻa teie tārahuhia e te AISPF i te fāito 70,000 farāne, ʻaufau noa teie piahi 15,000 farāne. Eʻita rā te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi e fānaʻo. Tā mātou tauturu nō te mau piahi tē fānaʻo nei rātou i te hōʻē pūtē tauturu nā mua aʻe. 130 piahi ʻo tē fānaʻo i te mau nohoraʻa a te AISPF, ʻua noaʻa tō rātou mau nohoraʻa i tō rātou faʻaʻīmaitaʻiraʻa i tā rātou mau puʻe parau aniraʻa i te ʻāvaʻe nō mē ra. Tē roto atu ra ia ia rātou i te tītauraʻa i te mau parau tūʻite nō te tuatoru. E teie parau ʻoaʻoa nō te pae iho ā o te haʻapiʻiraʻa, 13 rahiraʻa piahi nō te fenua nei tei fāriʻihia i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te mau haʻapiʻiraʻa ʻaivānaʻa nō te tuhaʻa o te ʻihi, e te reira i te fenua a Farāni. ʻAreʻa i roto i te tuhaʻa nō te haʻamāhuta faʻahouraʻa i te tereraʻa faufaʻa i te fenua nei, hōʻē paturaʻa fare tahua tē tiʻa mai i teie mau taime i muri nei i roto i te ʻoire nō Papeʻete, tāpiri noa i te faʻaʻohuraʻa purōmu i te ʻāua Nuʻu Moana. ʻŌpuaraʻa teie nō roto mai te taiete Blue Island Group, turuhia rā teie ʻōpuaraʻa e te ʻoire iho nō Papeʻete, mai te haʻapāpūhia mai e Hemanu Manutahi. Te tautoʻoraʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻo te haʻamaitaʻiraʻa ia i te tūraʻiraʻa i te mau paturaʻa rarahi i roto ia Papeʻete taʻatoʻa. ʻEi hiʻoraʻa teie ʻōpuaraʻa Harbourside, ʻoia te haʻamauraʻa ia i te hōʻē pūhaparaʻa. Te hiaʻai rahi tō tātou nei huiraʻatira nō Papeʻete ʻia taui te oraraʻa o tō tātou nei ʻoire, ʻia ueue riʻi paʻi. Parau paʻi nā roto i te reo pāpā, à Papeʻete ça bouge. Terā te fā e hinaʻarohia ra i roto i te faʻanahoraʻa. Tei pāpū, e taiʻohia e 42 piha nohoraʻa, e 12 piha ʻohiparaʻa. I te reo o te fatu taiete ia Nicolas Gourdon, e rāveʻa teie nō te faʻaʻite i te haraviti o Papeʻete, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te mau faufaʻa atoʻa o te fenua nei. C'est vraiment une opportunité, justement, que ce Rave rahi mau faufaʻa tā teie mau aroā e mau ra. ʻA tahi roa teie mau tāpū fenua i vai ra. Rāveʻa nō te haʻamaitaʻi atu ā i te oraraʻa o te mau ʻoire, nā roto i teie mau ʻōpuaraʻa, e haʻamau i teie mau paturaʻa rarahi. Tā mātou ia i manaʻo, e ʻo tā mātou atoʻa ia e rave ra. Je pense qu'il y a un vrai, ouais, il y a un vrai enjeu, une carte à jouer. Maoti teie mau ʻōpuaraʻa paturaʻa rarahi i manaʻo atoʻa ai te mau fatu taiete, e te ʻoire i te tūraʻiraʻa i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, nō te faʻaʻōhieraʻa i te mau tereraʻa atoʻa i roto i te ʻoire nō Papeʻete. I te pae nō te ture, teie ia parau poto, piti vahine mau ʻāuri i Nuʻutānia ʻo tei haʻavāhia i teie mahana nei i te tiripuna faʻautuʻaraʻa, e maha ʻāvaʻe utuʻa, te tumu nō tō rāua ia rave ʻinoraʻa e māferaraʻa e toru vahine, rātou atoʻa e ora ra i te fare tāpeʻaraʻa nō Nuʻutānia. Haere mai tātou i niʻa i te parau nō te oraraʻa tōtiare, mai tei faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua hope te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū ADT, e i roto i nā taiete i piti i te ʻāʻau ra i te parau nō te pārururaʻa i te tahua manureva, inaha hōʻē faʻaauraʻa ʻo tei tuʻurimahia i napō nei. Terā mai te mau pūʻohuraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Tēnā Amerika. E nehenehe parau, mau mea atoʻa faʻahiti i roto te parau faʻaau, mea maitaʻi roa nō mau rave ʻohipa, tā rātou hoʻi hiaʻai mai te haʻamataraʻa e haere roa mai i teie mahana. Piri te hōʻē ʻāvaʻe tō teie mau rave ʻohipa nō te pū ADT faʻaearaʻa i te ʻohipa. I teie mahana ʻua topa te hau, inaha ʻua tū te manaʻo o nā pae piti, e ʻo Pupu e te faʻatere nō te pū ADT. Rahi te mau aniraʻa nō roto mai te mau rave ʻohipa ʻo tei fāriʻihia, mai te parau ānei nō te tiʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, te tiʻaraʻa o te mau faʻehau tūpohe auahi i Tahiti e i roto i te mau motu, te parau atoʻa hoʻi nō te mau haʻapiʻipiʻiraʻa e te vai atu ra. ʻUa rau te mau aniraʻa tā te mau rave ʻohipa e ani, i teie nei tāʻu faʻataʻa, nehenehe rā parau, roto i te taʻatoʻaraʻa, nehenehe vau parau, 80 i niʻa i te hānere, ʻua manuia. Parau tiʻa roa, ʻia tupu te hōʻē faʻaearaʻa ʻohipa tītauhia e tuatāpapa te tumu mau o te fifi. I mea atu ai te mau rāveʻa atoʻa nō te tātararaʻa i teie fifi, tiʻaturi rahi tōʻu inaha, ʻua tupu te tauʻaraʻa parau nā roto i te hau. ʻUa tū te manaʻo, tiʻaturi rahi tōʻu nō te mau tau i muri nei. Manuia atoʻa te tauʻaraʻa parau i roto i nā taiete e haʻapaʻo ra i te parau nō te pārururaʻa i niʻa i te tahua tauraʻa nō Faʻaʻā. Noa atu e ʻaita te pāhonoraʻa i naeʻahia hānere i niʻa i te hānere, te mea rā e tāpeʻa mai ʻua fānaʻo rātou i te 13 o tā rātou moni ʻāvaʻe, tā rātou moni tāhinu, te tahi tuhaʻa moni nō te faʻaʻāpī i tō rātou mau ʻahu, hau roa atu te faʻahiahia, ʻua tae tino roa te peretiteni Brotherson nō te tauʻa parau e te mau rave ʻohipa. I roto teie e iva aniraʻa, i roto teie pū taiete, ʻua manuia mai mātou, e haʻamāuruuru hoʻi te peretiteni, ʻua haere roa mai ʻōna e hiʻo, e ʻua taʻa iāna teie nei, e hiʻopoʻa maitaʻi, e tauihia te faʻatereraʻa a ADT, te mau ʻāvaʻe haere mai nei, nō terā mea e faʻaʻāpīhia, parauhia nō te concession. Te auraʻa i teie iho ā mahana nei tō te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa i Tahiti e i roto i te mau motu, hoʻi faʻahou ra i niʻa i tā rātou ʻohipa. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Firipa Teara, i tiʻa teie nō te ʻāpupu ʻātiʻa i mua. Firipa, ʻia ora na. ʻIa ora na, Kitae, māuruuru i te fārereiraʻa i teie pō. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻia tupu anaʻe te tahi faʻaearaʻa ʻohipa mai te huru, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie, e tupu te moemoeraʻa i roto i nā pae e piti. E, parau mau, ʻia tupu nei te parau nō te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, mea tītauhia nā mua e haʻamāramarama i te feiā ʻohipa. ʻO te mea nā rātou te parau faʻaearaʻa ʻohipa e rave nei nā te ʻōpupu. I roto ʻia tupu nei te parau nō taua ra parau, e tupu hoʻi te umeumeraʻa i roto i nā pae e piti, nō te mea ʻaita atoʻa te fatu ʻohipa hinaʻaro e hōroʻa i te mau aniraʻa tā te feiā ʻohipa, e ʻimi hoʻi ia te mau rāveʻa nō te paruraʻa i te fatu ʻohipa, te faufaʻa nōna e hōroʻa i te mau aniraʻa e anihia ra i te feiā ʻohipa. Te reira te mea faufaʻa e nehenehe e tāpeʻa mai te parau nō te taua ra parau. Teie nei rā mai te peu ra e roa te taua ra parau mai teie fārereihia mai mātou ā toru hepetoma, ʻae, haʻamata riʻi hoʻi ia te feiā ʻohipa i te feruri, ʻua tano ānei. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō te mau feiā rave ʻohipa nō te mea, e motu tā rātou moni ʻāvaʻe, e inaha hoʻi te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa, i teie iho ā mau taime haere ra tātou, e mea nāhea tō rātou parau nō te tautururaʻa ia rātou? Hou te faʻanahoraʻa ravehia ai, ʻua tāua parauhia e rātou, ʻua parauhia rātou e faʻaineine. E mito ia ʻoutou, ʻia tae ana tātou i roto i te parau nō te faʻaearaʻa ʻohipa, e riro te parau nō te faʻaearaʻa ʻohipa i te roa, teie nei ʻua faʻaineine te feiā ʻohipa ia rātou, nā roto i te haʻaputuraʻa i tā rātou mau faufaʻa moni, ʻia nehenehe rātou e faʻaitoito ia rātou i roto i te tau nō te faʻaearaʻa te tāpura ʻohipa. E te mea atoʻa, ʻua ʻite atoʻa atu te tahi mau ʻutuāfare, ʻo tē haere atoʻa mai i niʻa i te vāhi rave faʻaearaʻa ʻohipa, nō te tautururaʻa. ʻAe, ʻāfaʻi atoʻa mai te māʻa, te mau metua atoʻa tei ʻāpeʻe mai, nō te mea i roto i teie nā taiete tōpiti, Mea ʻāpī roa atoʻa te feiā rave ʻohipa i roto. ʻUa ʻāmui mai te mau metua nō te tauturu ra i tā rātou mau tamariʻi i roto i te nā faʻaearaʻa ʻohipa tā mātou i rave mai. Felipa, nehenehe e parauhia i roto paʻi i teie faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua tuʻurimahia te reira, ʻua matara i nā pō nei, terā rā te tuetueraʻa i reira, te tahi mau ʻohipa e tītauhia e tuatāpapa faʻahou i te mau taime i muri. E, pāpū, i nā pō ra mātou i tārima ra i te parau faʻaau nō te faʻaearaʻa i teie ʻohipa, ʻua oti tōna parau. I roto i te parau faufaʻa, te parau nō te 13 mai tā ʻoe parau ra, ʻua matara te reira, e ʻaufauhia te reira i teie hopeʻa matahiti. E piti tumu parau terā e toe ra, ʻua ani mai te fatu ʻohipa, ʻia vaiihohia te tahi mātaʻi mairi nā rātou, nō te numeraraʻa. E riro rā te mau fārereiraʻa i tupu i te mau ʻāvae mai, haere mai ra i mua ia tātou, e te mau tiʻa o te feiā rave ʻohipa i roto i te taiete. ʻUa tiʻa mai ʻo Pierre Faribault, i roto paʻi i teie rururaʻa tā ʻoutou, e aha te tumu, e aha te faufaʻa? ʻUa tītau atu mātou i te piha hiʻopoʻaraʻa ture ʻohipa i tō tātou fenua, nō te mea teie taeaʻe tō tātou e Pierre Faribault, ʻōna te tahi mero i roto i te pū hiʻopoʻaraʻa, ʻua ʻāmui mai rāua e te faʻatere rahi o te pū tā tātou, nō te tāmataraʻa i te tātara, nō te mea tē mau ra nā pae tōpiti, ʻaita te tahi hinaʻaro e tuʻu, ʻaita tō te tahi hinaʻaro e tuʻu. Te tumu ia rāua i ʻāmui mai ai, nehenehe e parau ai i roto i tō rāua ʻāmuiraʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻua haʻamata te parau nō te mātaratararaʻa i te mau tumu parau. E ʻua manaʻo hoʻi mātou i roto i taua taime ra, e tārima mātou i te parau faʻaau i te mahana pae i maʻiri aʻe nei. ʻAita rā te reira i tupu, ʻaita e pepe, ʻua tupu i nā pō nei, ʻua oti te parau nō te tārimaraʻa. E te tiʻa haʻapaʻo, te tiʻa e haʻapaʻo ra i te tuhaʻa nō te hiʻopoʻaraʻa, ʻaita atu e nā vai ra, nō te mea i teie mahana hōʻē anaʻe. Te reira, nō te mea tē ʻitehia ra i teie mahana te fifi e vai ra i roto i tā tātou piha hiʻopoʻaraʻa ture fenua. ʻAita, niʻa hoʻi ra te parau te ture o te ʻohipa. Nō te ravaʻi ʻore rā te mau moʻohia, teie mau feiā nā rātou, e hōʻē anaʻe e hotia i teie parauhia nei inspecteur. E tā ʻoutou e tītau ra, e nehenehe e manuia roa teie ʻohipa. ʻAita tā mātou e nūmera nō te parau ra. Tā mātou rā i teie mahana tē vai ra hōʻē tamariʻi Tahiti tā tātou, ʻo tē haere i te haʻapiʻiraʻa, ʻua hoʻi mai i tō tātou fenua, e mai te peu ʻōna anaʻe i teie mahana, ʻaita atoʻa hoʻi e ravaʻi. Tē piʻi ra i te faʻatereraʻa o te fenua, faʻaitoito mai te tauturu i teie piha hiʻopoʻaraʻa ture ʻohipa tā tātou, nō te mea mai te peu e rave mai rātou i tā rātou tuhaʻa ʻohipa i tā mātou hiʻoraʻa, e nehenehe te tahi mau faʻaearaʻa ʻohipa, e ʻeiaha e tupu, nō te mea tē haere mai ra rātou e rave i tā rātou ʻohipa. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa haʻapoto noa mai ʻoe, e aha te huru, ʻoutou paʻi te mau ʻāpupu e pāruru ra i tā tātou mau rave ʻohipa. Tē tōʻaʻati ra tō ʻoutou manaʻo nō te tautururaʻa i te mau rave ʻohipa? E, i niʻa i te parau nō te tūʻatiraʻa i te manaʻo nō te tautururaʻa i te feiā rave ʻohipa, te reira vāhi ʻaita tōna hepohepo ra. Te vāhi rā mātou hepohepo ra, te ravaʻi ʻore rā te mau moʻohia e vai ra i roto ia mātou, te mau ʻāpupu nō te pātururaʻa, nō te mea hinaʻaro vau e parau i tō tātou feiā rave ʻohipa hoʻi ra. ʻEiaha tātou e taʻoto i roto i te mau maitaʻi tā tātou i fānaʻo mai ra, i ravehia mai nei tō tātou metua. ʻA rave tātou e tiʻa mai, fāriu mai tātou i muri, ʻua mōrohi te mau maitaʻi atoʻa i vaiihohia mai tō tātou metua. E faʻaitoito tātou i te pārahi i roto i tā tātou mau ʻāpupu. Māuruuru maitaʻi e Filipa Teara i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru i te fārereiraʻa i teie pō. Vaiiho roa tātou i te parau nō te tōtiare, haere mai tātou i niʻa i te parau nō te tūʻaro i te fenua Vaihi, teie te paeraʻa te mahana tupu ai te mau tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō te ao i te pae, nō te hueraʻa vaʻa, ʻua iritihia te tataʻuraʻa vaʻa ono nā te mau tāne, te tataʻuraʻa atoʻa hoʻi a te mau vahine, te mau taureʻa vahine, ʻāreʻa nō te mau taureʻa tāne, e pae ʻo rātou nō te pupu Tuaiva Nui nō Moʻorea, ʻo tei tae i roto i te tuhaʻa hopeʻa. Terā mai te pūʻohuraʻa, mai roto mai iā Vaitiare Nauta. Et on retourne avec Bora Bora qui Nō te tītiʻaraʻa vaʻa ono nā te mau tāne, niʻa i te ātearaʻa 1500 mētera, ʻua matara mai te pupu nō Pōpora e 7 miniti 52 te toni. Mua faʻahou atu i te faʻahiahia nō te pupu Team Tamariʻi Mataia, rātou tei tūpaʻi i te uāti, e 7 miniti e 32 te toni. Oh, on a une bonne équipe aussi. E pupu maitaʻi roa tā mātou, e nō te mea hoʻi tē vai atoʻa ra te pupu nō te fenua Vaihi, teie nei, ʻia ʻite anaʻe mātou ia rātou e piri mai ra, e tūraʻi faʻahou mātou, e nā te reira i haʻamanuia ia mātou. Pousser un peu et voilà. Nō te mau vahine ʻua faʻaʻite mai te pupu a Tevae o ʻIhilani i tō rāua pūai, tōna auraʻa, e ō atu ia nā vaʻa ono e piti i roto i te tuhaʻa hopeʻa, nō teie haruraʻa ʻaito nō te ao nei. Te vāhi faʻahiahia atoʻa nō Tahiti, i te pae o te mau taureʻa tāne, e pae rahi ra rātou mau vaʻa ono tei ō atu i roto i te tuhaʻa hopeʻa, nō te ātearaʻa 1000 mētera, Timo Pete, EDT Vaʻa, Tamariʻi Faʻanui, Raʻiroa, e ʻo Tuaiva Nui. Nō te mau taureʻa tamāhine, tāpeʻa mai tātou te pupu a EDT nō te faʻaau atu i te pupu a ʻIhilani nō te tuhaʻa hopeʻa, tae mai i teie taime nei, ʻaita te ʻāpaparaʻa o te mau fetiʻa piru i taui noa aʻe, 46 fetiʻa i te taʻatoʻaraʻa nā tō Tahiti, 27 rā mau fetiʻa piru. Te vāhi ia e ʻoaʻoahia nei e te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa. Mea tiʻa rā tā mātou tāpura ʻohipa i oti, tē ʻite ra vau ē, e roaʻa faʻahou mai te tahi mau fetiʻa, pēnei paha, ʻahuru tiʻahapa faʻahou, e nehenehe e faʻaʻī faʻahou mai teie, mai tai, mai, tā tātou mau rā médaille. Te uiraʻa, e riro ānei ʻo Tahiti i te tāmau noa i tōna tiʻaraʻa mātāmua nō te mau fetiʻa piru, pāhonoraʻa ananahi nō te mau tuhaʻa ʻāfa hopeʻa e te tuhaʻa hopeʻa o teie haruraʻa ʻaito hoe vaʻa nō te ao nei. Terā tā tātou e faʻaitoito maitaʻi ra i tō tātou mau māʻona. I roto noa tātou i te tuhaʻa nō te tūʻaro, faʻaiti mai nei tātou i te parau nō teie rāveʻa parauhia te Pass'Sport. E tauturu teie nehenehe e faʻanahohia i te mau tamariʻi mai te 3 matahiti e tae atu i te 20 o te matahiti, ʻia tāpaʻohia rā rātou i roto i te mau tāʻatiraʻa tūʻaro atoʻa nō te fenua nei. Tauturu teie haʻamauhia e te hau farāni mai te matahiti 2022 ra, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu mai roto mai iā Merete Ato. I te matahiti i maʻiri, 600 anaʻe Pass'Sport tei roaʻahia i te mau ʻutuāfare. Teie matahiti tē tiʻaturi ra te faʻatere hau e raʻehia 5000. Te mau tamariʻi mai te 3 o te matahiti tae atu i te feiā ʻāpī 20 matahiti, te moni tauturu teitei aʻe nō te mau hū māmero, tāpaʻoraʻa iʻoa i niʻa i te tahua natirara, e ʻua rau te mau ʻohipa ʻāpī i faʻataʻahia nō teie matahiti. ʻO atoʻa te mau haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti i roto i teie faʻanahoraʻa. Le ʻori Tahiti, c'est aussi une activité physique. E ʻohipa tūʻaro atoʻa te ʻori Tahiti. ʻUa riro teie ʻōpuaraʻa ei faufaʻa nō te faʻatereraʻa hau nō te tūʻaro. E hiʻo maitaʻi mātou te tereraʻa ʻohipa mai te peu e ʻōhie te ʻāparauraʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻori. E tiʻa iā mātou e feruri nō te haʻamau roa atu te ʻori Tahiti ei tūʻaro tumu atoʻa. I teie taime, tei raro aʻe te faʻatereraʻa hau nō te hiroʻa te ʻohipa ʻori, mai te peu e rave ʻāmui mātou te ʻohipa, e tiʻa iho ā ʻia ʻāmui atoʻa te mau faʻatereraʻa hau ʻē atu. En bonne intelligence, eh bien, il faudra le faire en interministérialité. Tē ʻoaʻoa nei ʻo Tahure Sawford, ʻorometua haʻapiʻi ʻori, ʻua haʻamau ʻoia i tāna haʻapiʻiraʻa ʻori, ʻa toru i raʻi, ʻa toru matahiti teie nei i Papeʻete. Faʻahiahia roa te faʻanahoraʻa Pass'Sport. I tōʻu manaʻo, e tāpaʻo te mau piahi iā rātou i te haʻapiʻiraʻa ʻori, ʻeiaha nō te hiroʻa tumu māʻohi, nō te mea rā e tūʻaro. E pae i roto tāʻu puʻe tamariʻi tē tāpaʻo iā rātou i roto i te faʻanahoraʻa. Te fifi, manaʻo ana te taʻata e mea fifi e fānaʻo te reira, ʻaita ia rātou e haere mai. Te vai atoʻa, ʻaita rātou i ʻite ʻua matara te mau ʻūputa, e ō atoʻa mai te feiā, hau atu 500 000 farāne te moni ʻāvaʻe a te ʻōpū fētiʻi. Rau atu ā ia te mau ʻutuāfare tē fānaʻo i te faʻanahoraʻa, e ʻua haʻamata vau i te tāpaʻo iā rātou, māmā atoʻa ia nō te mau metua. Faʻanahoraʻa teie e turu pāpūhia e te hau farāni. I au te manaʻo o Louis Provost, e tiʻa te fare turu ʻūputa e haʻamāmā i te moni ʻaufau a te mau māʻona nō tā rātou parau faʻaau a te taote. ʻIa ʻaufau na ʻoe, ʻaufau ʻoe te taʻatoʻaraʻa, e tipa e faʻahoʻi mai teie 70% tā ʻoe e hinaʻaro. Nā ʻoe hoʻi te taʻatoʻaraʻa. Mai te peu e haere te mea CPS, tō teie arataʻiraʻa, nō te mea, te tūʻaro, tei roto atoʻa ʻōna, nō te pārururaʻa e te taʻata, nō te ʻēʻa, e? Terā tā tātou hinaʻaro, ʻia maitaʻi tō tātou huiraʻatira, i teie paha hōʻē faʻanahoraʻa, ʻo tē nehenehe e tauturu te mau māʻona. 5000 Pass'Sport e nehenehe e fānaʻo i au te pū tei faʻataʻahia. Te mau ʻutuāfare e tāpaʻo mātāmua iā rātou i roto i te mau tāʻatiraʻa, tē fānaʻo ʻoiʻoi i teie tauturu Pass'Sport. Terā hau tātou ʻa taʻa roa atu ai, tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra ia tātou e tupu faʻahou teie taurua Tiki Fest i ō tātou nei teie matahiti i muri nei, 2025, piti mahana tei tārainahia, te 12, 13 nō ʻēperēra i te tahua nō Vairaʻi, e ono rahiraʻa taʻata ʻaito faʻataʻi ʻupa tuiroʻo nō te ara o te tāpapa mai, 15 ʻo rātou feiā faʻataʻi ʻupa atoʻa nō te fenua o tei tītauhia e ʻāmui atu i roto i nā ʻāruʻi e piti, i te ʻāvaʻe ʻātopa i muri tātou, tātou e pāpū ai, āfea e matara ai te parau nō te hoʻoraʻa tīteti, nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau roa atu, haere noa atu ia i te tahua natirara tikifest-tahiti.com. Terā mau hope roa tā tātou veʻa nō te pō monirē, i roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi ana era. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.